Ja lubię próbować nowych rzeczy i patrzeć, czy to się sprawdza. Eksperyment, który ma wynik negatywny, czasami więcej nas uczy niż jak nam się uda, ale nie wiemy dlaczego. No, robi wrażenie, wygląda jak Earthship. Nazywam się Przemek Raj, jesteśmy w EFS-ie, eksperymentalnej farmie stoczki i jesteśmy w środku Polski. To jest to miejsce, w którym ja żyję i które buduję od 2008 roku. A skąd jesteś? Z Sieradza. Jestem oryginalnie z Sieradza, to jest takie miasto 10 km stąd, 40 000 mieszkańców i jesteśmy teraz 10 km od Sieradza. To są stoczki i tu moja rodzina zawsze żyła, od kilkunastu pokoleń. Kiedy był taki pierwszy moment, kiedy miałeś pomysł, żeby budować taki typu dom? Wiesz co, ja pracowałem w Walii wtedy jako lekarz weterynarii i mąż mojej kuzynki powiedział, żebym sobie wybudował domek ze słomy i gliny. No i ja tak zacząłem sprawdzać w ogóle ten temat i mi się strasznie spodobało. Tylko że w Anglii tradycyjne takie budownictwo to są domy skoba, czyli mieszanka gliny, piasku i słomy, bardzo ciężka. I tutaj jest taka ściana. I ta ściana waży no, ponad 2 tony. I to jest straszliwie ciężka robota. Kiedyś to robiono w takim systemie weekendowym, że ludzie przychodzili, pomagali nowożeńcom zbudować nowy dom i rodzina zapewniała ale, czyli piwo i jedzenie. I się tańcowało, był tak zwany cob dance, czyli się na tej glinie i słomie tańcowało, wpuszczało się też tam zwierzaki, żeby one ugniatały tą glinę i potem z tego się robiło taką warstwę 30-40 cm muru. I tak co tydzień przez 6-8 tygodni dochodziłeś do 2,60, 2,80 i na to dach szedł. No i mi się to strasznie podobało, no ale okazało się, że kop słabo się sprawdza w polskim klimacie. To tak samo jak glinobitka. Opowiadają różne bajki, że te domy z gliny były super ciepłe i tak dalej, ale to nieprawda. One nie były super ciepłe, tylko wtedy po prostu były bardzo małe domy, dużo drzewa w nich się paliło i wtedy było ludziom ciepło. Tym bardziej, że rodziny były po 14 osób i mieszkały w 2 izbach często. Więc słomiaki są o wiele fajniejsze i cieplejsze. Okej. Bo ja już robiłem kilka filmów od różnych miejscach, gdzie ktoś budował domy ze słomy i gliny, ale ogólnie to jest jakiś jednorazowy dom, który człowiek zrobił, ale ty jesteś taki bardzo doświadczony człowiek. Czy powiedziałbyś, że jesteś najbardziej doświadczony osoba, jeżeli chodzi o budownictwo naturalne w Polsce? Znaczy, może jest jeszcze parę osób, które ma taką wiedzę jak ja. Prawdopodobnie jestem jednym z najbardziej medialnych, jeżeli chodzi o budownictwo naturalne. No i robię teraz 3 domy rocznie często, w związku z tym no tak, jestem jednym z najbardziej doświadczonych na pewno. A jeżeli chodzi o koszty budowy domów, czas ich wykonania i tak dalej, to tutaj jestem chyba najlepszym ekspertem w Polsce, bo się tym zajmowałem i jako chyba jedyny zbieram dane. Ile kosztuje cię budowa domu, ile czasu ci zajmuje i tak dalej. Mam ileś tam Exceli właśnie z kosztorysami. Jestem z tym na bieżąco i z tego robię szkolenia i to jest taki sposób, no cóż, zarabiania na życie przeze mnie również, ale z drugiej strony ratuje niektórym ich skórę, bo jak ktoś chce budować taki dom, tak jak ja się wpakowałem w to, na którym mnie nie było stać wtedy, no to się skończyło rokiem bardzo ciężkiej pracy, straszliwej charówki. No i po 10-12 latach, tam gdzie poszedłem na skróty, musiałem to remontować i naprawiać. No i ja nie jestem jak prawdziwy żołnierz polski, który uważa, że on miał falę 30 lat temu, to powinien gnoić teraz nowych kotów, tylko wręcz odwrotnie. Uważam, że trzeba się dzielić tą wiedzą, żeby inni mieli trochę łatwiej. Te domy kosztują tyle samo, co zwykłe, bo ściany to jest 10-15% kosztów, a cała reszta jest taka sama. Czyli wszystkie instalacje, wykończenia, okna, to jest najdroższe, ogrzewanie. To wszystko jest takie samo i dlatego te domy tyle samo kosztują, tylko jak zbudujesz słomiaka, to nie zaszkodzisz środowisku tak bardzo, jak robisz ze styropianu i z betonu. I druga rzecz, w cenie zwykłego domu otrzymujesz dom, który jest energooszczędny albo pasywny i potem masz niższe rachunki ileś tam razy. A według ciebie dlaczego to nie jest popularne? Bo tak naprawdę ile budynków w Polsce są zrobione ze słomy i gliny? Kolega kiedyś liczył i mu wyszło tam wtedy 400 kilkadziesiąt. Przy czym gro to było takich mniejszych, ale to było z 2 lata temu, więc teraz może jest 500. Ciężko mi powiedzieć. Okej. Ale dlaczego tak mało? No, Polacy budowlańcy w Polsce są bardzo konserwatywni i oni raczej tak, wiesz, boją się takich rzeczy. Ja uczę, jak to robić w miarę sprawnie i na pewno nie przez deptanie gliny w wannie, bo to jest takie marnowanie czasu i wiesz, i sił, że to szkoda gadać. I ogólnie, wiesz,
ci ludzie, którzy się decydują na domy słomiane, połowa z nich to są naprawdę bardzo fajni ludzie, ale połowa jest, powiedzmy sobie szczerze, ma bardzo trudne charaktery. Im się wydaje, że na YouTubie sobie poglądają i będą wszystko wiedzieli. A to jest rzemiosło. To po prostu trzeba się nauczyć i z YouTuba, z filmików się wszystkiego nie nauczysz. Więc kiedy ludzie przychodzą na warsztaty, oni mieszkają w tych domach? Tak, ja tutaj w tym domku akurat mieszkałem przez 3 lata. I tu spokojnie się dało mieszkać, szczególnie z tą letnią kuchnią tutaj było luksusowo. Bo w upały sobie, czy tam na wiosnę, jak było słońce, można było tu wyjść i tutaj siedzieć. Ta wiata była 3 razy dobudowywana, bo jak miałem warsztaty, na początku była taka malutka, się okazało, że się nie mieścimy, więc ją tak rozbudowywałem cały czas. Aż teraz już jest, no czasami też jest za mała, ale da się wytrzymać. Bo każda ta osoba, która buduje słomę i glinę i Robią tak dalej, piec na każdy pizzę. to jest takie obowiązkowe, że musi mieć taki piec. Bo No to już jest chyba 5. wersja tego pieca, bo to był kiedyś świniak, teraz jest niedźwiedziem. co w tym jest, że każda osoba musi Bo to mieć... jest łatwo wybudować, można sobie potrenować, no i jest dobra pizza. Czy kiedyś byłeś jakiś hipisem, jakiś osobę z dready, No mam takich znajomych, bardzo ich długie lubię, ale nie, włosy? ja nie. Bo ja kręciłem wielu takich filmów i ta osoba, która buduje ze słomy i gliny, zawsze mają takie długie włosy, troszkę hipisowskie, Znaczy- trochę alternatywy, i- ale ty wyglądasz jak jakaś osoba, która pracuje w IT, czy coś takiego. Znaczy ja zawsze miałem zacięcie naukowe dość spore i jednak lubię bardzo czytać statystyki, wyniki medyczne i tak dalej, więc zupełnie inna bajka. I nie ukrywajmy, że ja skończyłem jeden z najtrudniejszych studiów w Polsce, czyli weterynaryjne. Mam dużo takich znajomych, dużo piwa się z nimi wypiło, ale nie byłem hipisem i nie miałem dreadów. Ale skąd ta pasja do tej słoma i glina? Skąd to wszystko wzięło, że chciałeś zupełnie zmienić swoje życie w ten sposób? Wiesz co, ja mam teraz bardzo fajne życie, więc no, człowiek powinien chcieć mieć fajne życie. A glina i słoma jest bardzo wdzięcznym materiałem. Jak umiesz je prawidłowo przetwarzać, to naprawdę można z tego super fajne rzeczy zbudować. I druga rzecz, wiesz, budownictwo jest odpowiedzialne za prawie 40% emisji CO2 na świecie. I to, że mamy teraz 40 stopni Celsjusza, no to powiedzmy sobie szczerze, 40% zasług to jest budownictwo, głównie beton. Sam cement to jest 7% emisji, produkcja cementu tylko. To jest 7% emisji CO2 na całym świecie. I w tym momencie, jeżeli ja buduję z gliny, którą wykopuję sobie z ziemi, ja nie mam tych emisji. Robię dom, który jest może nie neutralny, ale jest minimalnie szkodliwy dla przyrody i tego świata. I to jest różnica, tak? I dzięki temu moje życie ma sens. Ja robię małe domki dla fajnych ludzi, tak? Albo skromne domy dla rodzin. I to chyba ma sens. I szczególnie jeżeli mamy dzieciaki, chcemy, żeby te dzieciaki za 30, 40, 50 lat miały tak fajne życie, jak my mamy teraz. Może nawet fajniejsze. Co z tymi zmianami klimatu to się nie zdarzy, ale możemy je minimalizować. Więc uczenie ludzi, jak budować sobie z gliny i słomy, z drewna, czy z materiałów, które są dostępne, mało przetworzone, ma dla mnie sens, taki głęboki sens. Bo po prostu na tym mi zależy, żeby ten świat, kurczę, nie poszedł w kierunku półpustyni. I dlatego ja robię tyle tych stawów naturalnych, tych wszystkich ogrodów, tych miejsc, które są zacienione, inaczej pracuję, przebudowywuję ten las sosny na właśnie klony, buki, graby, żeby się przygotować na to, co przyjdzie. Bo ja nie jestem rządem Polski, który nic nie robi, tylko się walczy o to, żeby mieć władzę, tylko próbuję coś zrobić ze swoim życiem, żeby ono za 20-30 lat również było tak wygodne jak teraz. I mówimy o tych zmianach klimatu. Ja miałem kiedyś na warsztatach takiego kolegę, Jarka Binka, i on powiedział mi, że jest coś, co się nazywa, on to nazwał samogrzej, ale to jest Self-Heating Annual House i to w Stanach Zjednoczonych są takie domy, których nie trzeba w ogóle ogrzewać. Ja myślałem sobie, wow, ja też chcę mieć taki dom. No i on się do tego tak przymierzał, a ja jestem z tych, co robią po prostu. Więc nie było mnie stać, żeby wbudować cały taki duży dom, więc stwierdziłem, że zrobię sobie takie mniejszy. No i idea jest taka, że on się nagrzewa latem, to ciepło przechodzi przez ściany, wchodzi w ziemię i potem ta ziemia oddaje to ciepło. No i w teorii to brzmi bardzo fajnie. Te domy w Stanach działają od lat 60., no ale okazało się, że w Polsce jest inny klimat. Więc ogólnie rzecz biorąc, ten eksperyment się nie powiódł, ale eksperyment, który ma wynik negatywny, czasami więcej nas uczy niż jak nam się uda, ale nie wiemy dlaczego. I w Polsce po prostu mamy za mało słońca zimą, żeby się te domy dogrzewały. Więc ten domek właściwie, ja potrzebuję na niego jakieś 1 do 1,5 metra sześciennego drzewa zimą, żeby go ogrzeć, żeby przez całą zimę w tym przemieszkać, co i tak jest bardzo fajnym wynikiem,
ale zwykły słomiak tej wielkości byłby jeszcze cieplejszy. Więc ja tu mieszkałem 3 lata. Od zewnątrz wygląda trochę tak jak Earthship. No jak wyjdziesz tam, to jest lepszy airship. To jest unowocześniony airship, bo on nie ma 60 cm kumulacji ciepła, tylko on ma 4 metry. Także Jest budowanie w ziemi, nie? Bo tak, znaczy ziemia jest jako izolacja zasypana dookoła i cała ta ściana tutaj, ona podtrzymuje ziemię. Tu wszędzie za tym jest ziemia i dlatego tą ścianę musiałem zrobić taką porządną, są te przypory, bo tu było takie parcie ziemi, ponad 300 kg na metr bieżący, że po prostu tego było potrzeba. I teraz jak wyjdziemy tutaj z tyłu i zobaczysz to piękne, wspaniałe chwastowisko, to jest ta ziemia, Wow. która służy jako kumulacja ciepła do tego. I mamy toaletę. Kompostową, tak, ale ta jest brzydsza, pokażę ci ładniejszą. Ale czy ten dom ma łazienkę? Ma łazienkę, ale toaletę mam kompostową specjalnie, na zewnątrz, bo no cóż, nie chcę zanieczyszczać wody gruntowych przez ścieki. No, i różnica między tym, co ja robię, bo ja kombinuję, jak się nie narobić, że w airshipach masz te opony, które ubijasz i to jest straszna robota, to godzina idzie ci na jedną oponę, a tutaj są zamiast tego big bagi. Więc ja to całą tą górkę zrobiliśmy w 2 dni. Wow, więc nigdy nie robiłeś Earthship. Bo to by był ciekawy eksperyment. Dziękuję. Dlaczego? Bo w tym klimacie po prostu Nie mają uważasz, że to sensu. nie działa. Dokładnie. Ja już to wiedziałem wcześniej, bo już wiesz, miałem ileś tam doświadczeń z tym zyskiem solarnym i tak dalej. To działa w Nowym Meksyku, tak? Tam, gdzie masz klimat kontynentalny, suchy, z dużą ilością słońca, jeszcze jesteś na dużej wysokości, gdzie jest większa energia ze słońca, ale u nas nie Bo cholery. ja poznałem kilka osób, którzy chcą budować własny Earthship, ale mówisz, że to jest bajka. Ja znam 2 osoby. Jedną była dziennikarka, która robiła materiał właśnie o airshipach i pisała o tym w przekroju. Ona była w airshipach zimą, no i tam kominek, żeby było 19 stopni, a od ścian i tak ci ciągnie. Więc to tak nie działa. Dlatego, że jest zimą za zimno. Adobe bardzo fajnie działa w klimacie kontynentalnym, gdzie jest dużo słońca zimą i to się nagrzewa od słońca. A u nas nie ma tego słońca. My jesteśmy klimat zmienny, umiarkowany zmienny i u nas po prostu zimą jest cholernie zimno. A druga rzecz, jak ty mówisz o Adobe, Adobe jest na innych szerokościach, to jest tuż za strefą podzwrotnikową, na wysokości Florydy tak naprawdę. A my jesteśmy na wysokości Quebec, Polska. Tak naprawdę, tylko to, że w Europie jest cieplej, wynika z Gulf Stormu i z tego, że idzie ciepły prąd zatokowy i nagrzewa całą Europę. Bo gdyby nie to u nas klimat byłby dokładnie taki sam jak w Kanadzie. I to jest taka kopuła. To jest kopuła rzekoma, to jest sklepienie typu Volt, w ogóle jedyne takie na świecie. Wtedy było, teraz może już parę wbudowali, bo to jest na planie oktagonu. Czyli mamy 8-kątny budynek, z 3 stron to jest kostki słomy, czyli z tej, z tej i z tej, natomiast 5 ścian tutaj jest skoba, bo za nimi jest ta ciężka ziemia, więc kostki słomy by tu były niedobre. Więc zrobiłem ściany skoba. Więc one ważą też 40 ton, same te ściany. Nad nami jest też chyba 2800 cegieł. Ja kupiłem, z 2600 wykorzystałem. I jest około 13-14 ton. Ja poznałem kolegę, który przyjechał tutaj właśnie uczyć nas, jak zrobić te sklepienia. I poznałem go w Austrii, jak byłem właśnie na tym specjalizacji z budownictwa słomianego. I on jak usłyszał, że ja chcę zrobić na oktagonie, to stwierdził, że ja przyjadę i ci to zbuduję. Bo nikt tego nie zrobił wcześniej na świecie i on chciał to zrobić. No i faktycznie przyjechał i zrobiliśmy to w tydzień. Strasznie dużo roboty, bo trzeba każdą cegłę indywidualnie docinać tutaj na tych ridge'ach tak zwanych. I pamiętajcie, że to jest samozaciskowe. To znaczy, że tutaj nie było żadnego stelażu do tego i my budujemy dookoła po kolei i to się zaciska, aż robisz ten okrąg. Jest specjalny rodzaj takiego tynku, który robisz bardzo rzadki, że te cegły, bo to są cegły niewypalane, surowe cegły, tak zwana surówka, one się przyklejają na górze w ciągu 3-4 sekund. Okej. I mamy teraz koło, nie wiem, 40 metrów kwadratowych? To, że Nie, w środku jest 30 parę. 30 parę. Ale Tak. czujesz się taki przestrzeń. No bo jest Tak. sklepienie. I tu wiesz, leżysz sobie w łóżku i oglądasz sobie księżyc i gwiazdy. A rano się budzisz i słońce wychodzi ci na staw kąpielowy. I to jest życie fajne, prawda? Tak, i mieszkałeś tutaj. Przez 3 lata. Okej. I też piec. Tak. Tak? Bo każdy dom, który budujesz, musi mieć własny Ogrzewanie. piec Znaczy, rakietowy. nie, rakietowe piece są bardzo słabo się... Ja miałem piec rakietowy przez
chyba z 5 czy 7 wybudowałem i one są bardzo niewygodne, bo Jan T. Evans to może miał czas, żeby palić w piecu rakietowym, jak siedział całą zimę na tyłku i tylko sobie dorzucał po gałązkach i ja nie wiem, może w Ameryce są inne gałązki, ale u nas są z sękami, a on miał zawsze takie gładkie i równe. Ale ty budujesz własny piec też? Tak, no ten sam wybudowałem i to jest piec kumulacyjny, idealny pod tą wielkość, także nim się da ogrzać tutaj bez problemu. Okej, bo dla ciebie to jest najsensowny sposób ogrzewania? Znaczy dla mnie tak, bo ja mam dostęp do dużej ilości drewna prawie za darmo. Tak. Ale ja ludziom tłumaczę, że jak już są starsi i nie mają tyle sił co ja i nie mają tyle drzewa co ja, to niech sobie biorą do takich małych słomiaszków klimatyzator. I klimatyzatorem spokojnie sobie bardzo tanio nagrzeją, poniżej 100 zł miesięcznie zimą. Także nie powiedziałbym, że to jest najtańszy i najwygodniejszy piec, ale w moim przypadku tak. I to jest po prostu łazienka, tak? Dokładnie. I kuchnia, ale no, jest taka ciekawa kawalerka w pewnym sensie, nie? No, znaczy może być kawalerka, może być dla pary. To naprawdę w 2 osoby tutaj z psem było całkiem komfortowo. No to jest, wiesz, troszeczkę nietypowy kształt. Nie każdy chce w takim kształcie mieszkać. Większość się decyduje na prostokąty albo kwadraty. Okay. Niektórzy chcą mieć kółka. I żeby budować taki typu dom, ile czasu to zajmowało? Wiesz co, ja wtedy, to był 2019 rok i ja wtedy budowałem w wakacje 3 duże domy słomiane, takie mówimy o 220 metrach kwadratowych, 180 i 160 metrach kwadratowych i tą kopułę budowałem w międzyczasie. Czyli miałem w weekend 1,5–2 godziny no i wtedy tak grzebałem. No ale tak ogólnie ona jest bardzo pracochłonna przez ten dach. Teraz bym ją, jakbym się wziął za coś takiego 2,5 miesiąca, myślę, że poniżej, może nawet 2 miesiące bym wybudował coś podobnego. Bo już teraz wiem, jak to robić, tak? A wtedy jeszcze się kombinowałem i uczyłem. Po co te cegły na dach? Bo co, wydaje mi się, że to jest taki ciężki, niepotrzebny element. Trochę tak. Ale ja, wiesz, myślałem wtedy, że ten samogrzej będzie działał, a chciałem zrobić tu mieć efekt wow, że jest taki zarąbisty ten sufit i że ludzie, można zbudować taki super dom i on jest taki super i jeszcze nie trzeba go ogrzewać. Taką miałem wtedy nadzieję, więc stwierdziłem, że zrobię taki strop, bo będzie ten efekt wow i wtedy więcej ludzi o tym usłyszy i będzie, wiesz, będzie o tym głośniej. Chciałeś być znany za to. Chciałem być znany z tego i druga rzecz, że chciałem tak namawiać ludzi, żeby kombinowali, jak nie ogrzewać domów zimą. No ale się okazało, że to, co działa, wiesz, gdzie indziej w polskim klimacie nie zadziała. Więc widzisz to jako eksperyment, który działał przez pewien czas, a teraz jest... Tak, znaczy to wciąż jest dom energooszczędny, budynek energooszczędny. I on naprawdę, no co to jest dla 1,5 metra sześciennego drzewa, żeby ogrzać całą zimę, czy metr sześcienny, no bo więcej tu nie szło na całą zimę. Nie mówimy o miesiącu, mówimy o całej zimie. To są śmieszne ilości energii. Jakby wszystkie domy w Polsce były w tym standardzie energetycznym, to byśmy zużywali 1/3 tej energii na ogrzewanie, co teraz zużywamy w Polsce. Więc to i tak jest całkiem fajny budynek. Natomiast już jestem w stanie zbudować lepszy. Bo jest zielony dach na Tak. tej... Bo te cegły to jest oczywiście barier, ale nad tym jest ziemia. Nie, nad tym jest jeszcze pellit jako izolacja i dopiero potem jest nad tym ziemia. Bo izolacją tutaj jest pellit. Chcesz wejść na górę? Na to? Możemy tam stanąć na górze. Dobrze. A możesz jeszcze o tej szklarni. Nie wiem, czy teraz, czy później? A, bo to był taki earthship element, że chcesz uprawiać własną żywność obok domu? Nie, miałem akurat te szyby z Afriko, dużą ilość, więc stwierdziłem, że sobie dobuduję tutaj mikroszklarenkę. No i zobacz teraz, jakie te winogrona są. A tu nie ma drzwi, nigdy nie było drzwi. No. I one będą gotowe za miesiąc czasu. Tylko dlatego, że się nagrzewa, wiesz, ta glina i oddaje potem w nocy. I teraz zobacz sobie, to jest, tutaj masz grono takie, jakie jest na zewnątrz. Okej, to jest na zewnątrz, a to jest w środku. I chcesz pokazać mi ten dach? No, możemy wejść na górę. Wow! Tu te rośliny mają bardzo ciężkie warunki, one bardzo wolno tu rosną, bo jest takie obłe i to się bardzo, są duże nawalne deszcze, to mi spłukuje dość mocno, ale jeszcze parę lat i one z siebie między sobą uchwycą i będą tutaj rosły. No niesamowity widok też. No i stąd też dobrze widać żyto, prawda? O tak, więc to jest wasze pole. Tak. Żyto. Dobry plon w tym roku, czy nie? Nie, tutaj nigdy nie jest dobry plon.
Dlatego jak ja słyszę te opowieści o tym, czy twoje żyto, słoma jest pryskana Roundupem, to po prostu tak sobie myślę, no jakim Roundupem? Tutaj wiesz, z tego będzie 2 tony z hektara, który jest teraz warty 550 zł za tonę, a opryskanie takiego pola Roundupem kosztuje 300-400 zł. No kto normalny będzie zużywał 30%, wiesz, na oprysk, który jest totalnie niepotrzebny, ale ludziom się tak zakonotowało, że wszystko jest pryskane Roundupem, że po prostu mają teraz niektórzy wyprane mózgi. No i teraz już staram się ludzi namawiać na takie budynki, które wymagają minimalnego nakładu pracy i pieniędzy, żeby po prostu mniej wydawali, bo budownictwo się zrobiło po prostu strasznie drogie w Polsce. To się dla normalnej rodziny powoli zaczyna być to bardzo mało dostępne. Więc trzeba dobrze kombinować, troszeczkę ograniczać swoje potrzeby, a nie żyć marzeniami, bo nie potrzebujemy 200 m2 domu. Czasami 80 nam wystarczy i zamiast 30 lat kredytu 10 czy 15, a potem już trochę wolniejsze życie. To jest górka tylko dla górki, po to, żeby był inny rodzaj roślin na niej i owadów, żeby była większa bioróżnorodność. Ale tu ci pokażę jedną rzecz, bo ja tu sobie zrobiłem taką studnię, która jak spojrzysz do środka i zajrzyj do środka, ile jest wody. No i nie ma, prawda? I tutaj jak ja kopałem tą studnię, nie byłem w stanie jej wykopać. To samo było z tym stawem kąpielowym. Nie byłem w stanie go wykopać, bo tutaj była zawsze kurzawka na dole. Bo cała ta woda spływała po warstwie gliny na dno Niecki Sieradzkie, właśnie z tych wzgórz tutaj. I tutaj na 1,62 m była woda. Przez całe moje życie. I jak budowałem ten staw, wykopałem dziurę na ten staw, to był 2016, to wjechała ciężka maszyna, wyciągała tą wodę i w którymś momencie ta maszyna się zaczęła zapadać. Musiała po prostu bardzo szybko uciekać, ewakuować się. Jak kopaliśmy tą studnię, to był już w trakcie COVID-u, to był chyba 2020 rok, to tutaj też nie byliśmy w stanie wykopać głębiej, bo wszystko się osuwało, bo była kurzawka i wiesz, woda nachodziła i wszystko się zapadało. A teraz 6 lat później tej wody nie ma. I to są te zmiany klimatu, które ja po prostu widzę na moich własnych oczach. Nie ma wody na 3,5 metra. I to w ciągu 6 lat. Jest aż taka różnica. Więc to bardzo, bardzo przyspieszyło te zmiany, które ja widzę je od 20 paru lat, bo już jestem bardziej świadomy, ale przez ostatnie 6 lat to jest po prostu wariactwo, jak to przyspiesza. 2 metry wody powierzchniowej straciliśmy. To jest strasznie dużo. Miałem ideę fiksek, że chcę mieć staw kąpielowy, w którym da się kąpać i można normalnie pływać te 19 metrów. W związku z tym, a poza tym woda oznacza życie i oznacza też bioróżnorodność i tak dalej. Ja tu miałem na przykład stado wilk, które przylatywały, bo tu jest taka najczystsza woda w okolicy 5 kilometrów, chociaż prawdopodobnie jest czystsza niż w rzece, niż w Warcie. I te ptaki przylatują po prostu tutaj w takich ilościach i one się kąpią tutaj, nurkują jaskółki, żeby tu wpadać. Mieliśmy stado wilk 30 sztuk, które też właśnie przyleciały tutaj specjalnie, żeby się być w tym, bo jest woda. Więc woda zawsze przyciąga życie. Myślę, że w ciągu tych 10 cm jest mniej wody niż było przed tymi upałami. Ale tam jest zasilane tym dachem. Właśnie widzisz tą rurę, ona tu wpływa, gdzie jest ta niebieska rureczka. Tak, widzę. I tam teraz przerobiliśmy tam, że oczyszczalnia jest z tej strony na jakichś warsztatach. Jak pokazywałem ludziom, jak się robi właśnie oczyszczalnie roślinne. A tu jest głęboko? Tu masz 1,90 m, Okej. a tam jest około 80-90 cm. Także jest taki spadek. Okej. Mówisz cały czas o zmianie klimatu, ten świat się zmienia i tak dalej. Czy widzisz to, że to jest taka zmiana, która musi występować w przyszłości, jeżeli będziemy mieli jakikolwiek przyszłość, że w przyszłości musimy przestać budowanie z cementy? Tak, albo cement musi być robiony w sposób z fotowoltaiki, z wiatraków. To robi różnicę, tak? No bo w Polsce, że kilogram cementu to jest ponad 760 gramów CO2 na produkcję, natomiast w takiej Francji, gdzie jest jądrówka i fotowoltaika, to jest tam 200 kilkadziesiąt gramów, więc to jest różnica. No ale, no cóż, Polska pod tym względem jest mocno zapóźniona dzięki rządom prawicy, czyli PiS i PO od iluś tam lat, tak? Którzy udają, że górnicy są tacy wspaniali, a i nic się nie dzieje przecież. Te 40 stopni to jest normalne w czerwcu. No to tak, wiesz, ja samemu nie zbawię świata, a niestety im starszy jestem, tym coraz bardziej jestem rozczarowany częścią ludzkości. Bo wiesz, im jest wygodnie teraz i nie myślą, co będzie za 20-30 lat z ich dzieciakami.
To jest taki, wiesz, taki głupi egoizm ewolucyjny. No i nic na to nie poradzę. Ja mogę robić swoje, tak? Chciałem wam powiedzieć, że słomiaki są bardzo fajnymi miejscami do życia. Tak? Jeżeli macie rodzinę i wam zależy na zdrowiu dzieci, słomiak z drzewem to jest najlepsze dzieciństwo, jakie im możecie dać. To na pewno, bo nie ma bardziej przyjaznego i zdrowego materiału niż tynki gliniane. Po prostu nie ma. Druga rzecz, warto też mieć wodę dookoła siebie i taką zieleń, jak ja mam, bo i robicie dobrze przyrodzie i robicie dobrze sobie i dzieciom, tak? Naprawdę, jak słyszymy śpiew ptaków, jak mamy owady dookoła, to jesteśmy i szczęśliwsi, i mniej zestresowani, i zdrowsi. I to samo dotyczy dzieci. Także szczególnie teraz przy tej pladze ADHD, autyzmu i tak dalej, zieleń uspokaja te dzieciaki. Także każdemu, kto chce być zdrowszy i szczęśliwszy, polecam życie w słomiaku i w przyrodzie. Dajcie nam like, komentujcie, udostępniajcie i oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej ciekawych filmy o ciekawych ludzi, robiąc niezwykłe, niekonwencjonalne rzeczy tu w Polsce i czasami za granicą. Jestem na Patronite, mam takie konto na buycoffee.to, mam własny fanklub na YouTubie. Trzeba dołączyć dla ekskluzywny materiał tylko dla członków fanklub, bo wasze wsparcie jest bardzo ważne dla mnie. To jest moja jedyna praca. Staram się robić ciekawe treści dla was, więc każde wsparcie jest pomocne, żeby dalej kontynuować ten projekt. Więc dziękuję i Przemek, dziękuję bardzo za podzielenie swoją historię z nami. Bardzo inspirujący i ciekawy człowiek jesteś. Powiedz ludzi, gdzie oni mogą znajdować więcej informacji o twoje działanie. Czy EFS, jak wpiszecie farmastoczki.pl, to mam tam stronkę i tam są też, ta najciekawsza część, to jak sobie zobaczycie w realizacji, ja tam opowiadam o tych domach, które buduję. I to jest też dział, gdzie są często zadawane pytania. Więc tam, a druga rzecz na fejsie, jak wpiszecie sobie Farma Stoczki, też wyskoczę i tam jest bardzo dużo zdjęć, jest trochę rolek. Tam możecie się trochę więcej dowiedzieć o tym, co robię i dlaczego. Super. No, ja mam wrażenie, że to nie będzie nasze ostatnie spotkanie. Ja chciałbym tu wrócić i zobaczyć te kolejne eksperymenty.